Bisa, tingga makan di siko lah. Belum sawah. Ini kan? Iyo. Ini kan situ. Tanam padi di bawah. Iyo. Jaguang tu siko. Iyo, Pak. Rumah lah tu siko. Iyo. Ah, carilah rumah siko.